Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic laanh laanh yiem longx nyei. Yie ganh caux hmuangv doic se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv zaang mbuo lomh nzoih hoqc mingh gorngv taux kuv mienh caux orqv mienh. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh liuz da'6 yiemc. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh liuz da'6 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih mangc yaac muangx fin-saeng dorh mbuo doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei-fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Mv baac mienh waaic mienh zungv maiv hnangv naaic. Ninh mbuo se hnangv mbieqv zuqc nziaaux buonc nzaanx mingh nor. Taux siemv zuiz nyei ziangh hoc mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux gapv zunv nyei kuv mienh yiem, weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv-louc zungv oix zuqc mietc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gorngv taux kuv mienh caux orqv mienh, naaiv se yiem haaix ndau yaac maaih. Yiem haaix fingx haaix norm deic-bung haaix yiemc mienh yaac maaih. Yiem mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo maiv hiuv duqv mienh muoz-doic fun mbuo se benx kuv mienh fai orqv mienh. Mv baac mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo mangc TV nyei jauv, fai mbuo haiz fienx, haiz gorngv mienh waaic mienh fai buatc mienh waaic mienh zoux nyei sic naaic, mbuo za'gengh nzorng haic. Yie sienx gorngv yie ganh caux mbuo mienh muoz-doic, mbuo yaac maiv oix mbuo se benx yietc laanh dongh wuov orqv nyei mienh, yietc laanh mienh waaic mienh. Mv baac daaux nzuonx, mbuo oix mbuo se benx yietc laanh kuv mienh, maaih mengh dauh mengh hoc longx nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac gorngv hnangv haaix nor taux dongh kuv mienh caux orqv mienh. Mangc gaax kuv mienh nyei mienh se zoux hnangv haaix nor, caux orqv mienh nyei mienh ninh mbuo zoux hnangv haaix. Da'yietv ginc mbuo lomh nzoih mangc mingh kuv mienh nyei mienh. Ziouv nyei waac yiem da'1 yiemc gorngv taux kuv mienh nyei mienh se maaih orn-lorqc nyei mienh. Weic haaix diuc ninh maaih orn-lorqc? Weic zuqc ninh maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Kuv mienh nyei mienh fai maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Se gorngv ninh maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix nor, ninh ziouc muangx kuv mienh nyei za'eix, muangx kuv mienh nyei waac. Mienh waaic mienh se maiv zeiz ninh mbuo sin seix waaic, maiv zeiz ninh mbuo waaic fangx, mv baac ninh mbuo waaic yiem hnyouv hnamv nyei jauv, waaic yiem laangh fim, waaic yiem ninh mbuo fiem-fingx, weic zuqc ninh mbuo nyei ziangh maengc bun Saadaan longc, zoux nyei sic caux daav cuotv nyei za'eix sienx gorngv nyungc-nyungc daaih doix-dekc caux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv yie ganh caux meih mbuo mingh muangx dongh mienh waaic mienh nyei za'eix nor, sienx gorngv yie caux meih yaac benx yietc ndui mienh waaic mienh caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo buatc maiv daan dongh maiv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo oix doix-dekc caux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mv baac sienx liuz nyei mienh, ninh mbuo yaac oix fih hnangv nyei doix-dekc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, oix doix-dekc dongh jiu-baang liepc daaih nyei leiz weic zaangv jiu-baang, weic baav jiu-baang. Ninh mbuo oix caux jiu-baang doix-dekc dongh naaiv deix leiz. Haaix mienh ki Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang, haaix mienh ki Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox, ninh mbuo maiv juangc jienv nzaeng kuv fienx hnangv Baulo, maiv juangc jienv zaangv Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv baac aengx bieqc hnyouv mingh juangc jienv daanh, juangc jienv ki. Mbuo sienx gorngv naaiv nyungc mienh ei Ziouv Tin-Hungh funx se maiv benx kuv mienh. Ninh mbuo nyei hnyouv maiv maaih orn-lorqc, kungx mingh muangx dongh mienh waaic mienh daav nyei za'eix. Mienh waaic mienh gorngv ki jiu-baang nyei waac, ninh mbuo haiz naaiv nyungc waac se haiz horpc haiz zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo ziouc a'hneiv. A'hneiv jaav nyei leiz mv baac maiv a'hneiv zien leiz. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv nyungc mienh, yie sienx gorngv haaix norm jiu-baang yaac maaih. Naaiv nyungc mienh se benx orqv nyei mienh, dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv yietc deix nyei mienh. Weic zuqc kuv mienh nyei mienh se maaih orn-lorqc nyei mienh, weic zuqc ninh maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Maiv daan mbuoqc naaic, Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc aengx bun mbuo duqv hiuv, kuv mienh nyei mienh se maiv yangh zuiz-mienh yangh nyei zaux mbiec. Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh gunv zoux gunv guai, gunv zoux gunv maaih cong-mengh, zoux bun baamz zuiz nyei mienh yaac yietc hnoi guai jienv faaux. Yiem Meiv Guoqv fai yiem haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv butv zoih nyei guoqv, njien-youh nyei jauv, orn-lorqc nyei jauv mbuo yaac sienx gorngv maaih. Mv baac mbuo yaac sienx gorngv dongh baamz zuiz nyei jauv, baamz zuiz nyei gaengh, baamz zuiz nyei ziangh hoc za'gengh zanc-zanc daaih mor jienv mbuo. Mv baac sienx gorngv kuv mienh fai dongh maaih orn-lorqc nyei mienh, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix gitv lungh ndiev yaac baac, sienx gorngv dongh zuiz-mienh yangh nyei zaux-mbiec fai zoux zuiz nyei jauv naaiv, naaiv nyungc mienh ninh maiv a'hneiv yietc deix. Dongh naaiv nyungc jauv yaac maiv haih nyauv duqv zuqc ninh, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh caux ninh yiem. Ih jaax hnoi lungh ndiev zuiz nyei jauv za'gengh camv diuh jauv gau. Zuiz nyei jauv za'gengh camv dauh gaengh gau. Weic naaiv se gorngv yie ganh caux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo maiv la'longx nyei zaah, maiv la'longx nyei sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, maiv la'longx nyei tov Ziouv Tin-Hungh baav jienv ziux goux yaac dorh jienv mbuo nor, mbuo hungh haic nyei, yangh piatv, yangh pien Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo ziouc mingh zuiz-mienh lamz nyei zaux-mbiec. Wuov zanc mbuo gorngv nziex laaic mbuo se benx kuv mienh, mv baac ei Ziouv Tin-Hungh funx, ei Ziouv Tin-Hungh mangc nor, mbuo se benx yietc laanh mienh orqv mienh. Yie sienx gorngv yie ganh caux mbuo mienh muoz-doic dauh dauh, mbuo maiv oix mbuo benx yietc laanh mienh orqv mienh, mv baac mbuo oix benx yietc laanh kuv mienh hnangv. Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc aengx bun yie caux mbuo duqv hiuv, kuv mienh nyei mienh se maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Huotv Tin-Hungh nyei mienh se maiv ziepc zuoqv nyei mienh. Sienx Ziouv Tin-Hungh se maiv zeiz sienx Ziouv Tin-Hungh, se kungx oix seix Ziouv Tin-Hungh hnangv. Seix gau Ziouv Tin-Hungh nyei mueix liuz, ninh mbuo ziouc cuotv Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv nyungc mienh, kuv mienh maiv haih caux ninh mbuo zoux doic. Yie maiv hiuv duqv dongh mienh muoz-doic yiem nyei jiu-baang maaih naaiv nyungc mienh nyei fai. Seix gau Ziouv Tin-Hungh nyei mueix liuz ziouc aengx huotv Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Ziouv nyei jiu-baang yiem yie mbuo naaiv, naaiv nyungc mienh maaih nyei. Zinh ndaangc hnoi haiz baengc nyei jauv haih kouv gau, haiz sipv mienv nyei jauv haih kouv haic, guangc mienv daaih lorz buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, zipv Ziouv zoux Njoux Ziouv liuz, daux gaux haiz Ziouv maiv dau waac, baengc nyei jauv maaih deix yaac maiv heng, liuz ninh mbuo ziouc haiz ndortv hnyouv, ziouc oix huotv Ziouv Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh se ninh mbuo oix seix Ziouv Tin-Hungh hnangv, mv baac ninh mbuo maiv zien-zien sienx Ziouv Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh nor cuotv nqa'haav hingv yietc jaa kouv, yietc jaa doh naanc. Ziouv nyei waac gorngv, kuv mienh se maiv caux dongh naaiv nyungc mienh juangc jauv yangh. Kuv mienh nyei mienh se maiv zuotc naaiv baamh gen zoux nyei waaic sic, maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Mv baac daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, yaac fei fangv Ziouv nyei leiz. Kuv mienh maiv a'hneiv naaiv baamh gen zoux nyei yietc zungv sic benx zuiz daaih doix-dekc caux Ziouv Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc. Mienh muoz-doic aac, tov naaic gaax mbuo, mbuo a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc nyei fai? Mbuo haiz yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen, mbuo haiz maaih Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv, maaih Ziouv nyei leiz daaih gunv jienv mbuo, maiv dungx zoux naaiv nyungc, maiv dungx zoux wuov nyungc, weic oix bun mbuo benx dunh yunh nyei mienh, weic oix bun mbuo benx kuv mienh, dongh Tin-Hungh maiv nqemh nyei mienh. Se gorngv mbuo a'hneiv nor, za'gengh longx haic aqv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh gorngv, naaiv nyungc mienh se hnangv yietc diuh ndiangx nor zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai, yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc daaih haih nyauv zuqc mbuo, haih hoic zuqc mbuo. Mbuo ganh nyei nza'hmien buonc nyei sic fai, fai naaiv lungh ndiev nyei domh wuon-baengc. Mv baac mbuo nyei ziangh maengc hnangv yietc zungh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen. Mbuo maaih yungz maengc nyei wuom se dongh Ziouv Yesu zanc-zanc daaih yungz jienv mbuo, bun mbuo hnangv yietc zungh ndiangx nor, zanc-zanc maeng, yaac ziux ziangh hoc bun mbuo nqoi biangh cuotv biouv. Se mbuo yietc laanh mienh nyei maengc, se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc yiem mbuo nyei ziangh maengc caux mbuo yiem, yaac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, maiv gunv yiem naaiv baamh gen maaih haaix nyungc aqc nyei sic, maaih haaix nyungc zeqc naanc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo sienx gorngv maaih Ziouv orn mbuo nyei hnyouv, maaih Ziouv zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx, yaac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei waac aengx gorngv, kuv mienh zoux nyei nyungc-nyungc se duqv longx. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo mangc gaax mbuo nyei laangz zong doic, mbuo hiuv nyei mienh, dongh mbuo funx daaih gorngv dongh mienh longx mienh fai kuv mienh, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx nyei fai? Mv baac ei yie ganh zaah mangc, yietc zungv dongh zoux Ziouv nyei bou nyei mienh, se gorngv za'gengh ziepc zuoqv nyei bou, za'gengh weic Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong nyungc-nyungc nor, yie buatc za'gengh duqv longx nyei. Aengx njiec daaih dongh jiu-baang mienh, ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh, yaac ziepc zuoqv yiem Ziouv Tin-Hungh, buatc ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yaac duqv longx. Maaih deix corc zuqc seix nyei, mv baac buatc Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv ninh mbuo, yaac tengx jienv ninh mbuo ziouc jiex duqv mingh. Liuz taux setv mueiz buatc Ziouv Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun ninh mbuo. Za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, se gorngv kuv mienh zoux nyei nyungc-nyungc ziouc duqv longx. Naaiv se yiem baamh gen mbuo longc orqv sin nyei m'zing mbuo zungv mangc duqv buatc hnangv naaic. Mv baac dongh yietc zungv kuv mienh zoux nyei nyungc-nyungc gong, weic Ziouv Tin-Hungh zoux nyei kuv sic, mbuo sienx gorngv hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, nyungc-nyungc duqv longx. Ziouv oix siou yiem jienv wuov tin-dorngh, haaix zanc duqv nzuonx caux Ziouv yiem. Ziouv oix winh domh zingh nyeic weic ninh zoux nyei yietc zungv kuv sic yiem naaiv baamh gen nyei mienh. Se dongh maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, yaac maiv yangh zuiz-mienh yangh nyei zaux-mbiec, maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh, daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez yaac fei fangv Ziouv nyei leiz nyei mienh. Naaiv nyungc mienh se benx kuv mienh, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Naaiv nyungc mienh se duqv caux Ziouv yiem, yaac duqv Ziouv ziux goux jienv, hnangv Ziouv nyei waac yiem da'5 yiemc caux da'6 yiemc bun mbuo duqv hiuv nor. Naaiv se da'yietv ginc gorngv taux kuv mienh. Ndaangc mbuo aengx mangc mingh da'nyeic ginc gorngv taux orqv mienh, liuz mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc oc. Mienh maaih qiemx zuqc lorz ndie-sai, butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc lorz ndie-sai. Ziouv Yesu maaih zeix daaih lorz kuv mienh. Ninh Ziouv nyei waac yiem Maako Sou da'2 zaang 17 yiemc gorngv, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc nyei mienh qiemx zuqc ndie-sai hnangv. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac. Mbuo yaac aengx duqv muangx haaix nzung baaux jiex daaih gorngv, Ziouv Yesu maiv zeiz daaih lorz kuv mienh, mv baac Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Yiem da'yietv ginc mbuo hoqc daaih gorngv taux kuv mienh. Naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv mangc mingh da'nyeic ginc gorngv taux orqv nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih se benx zuiz-mienh. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, Ziouv daaih zuoqc mbuo, daaih lorz mbuo se daaih lorz mbuo zuiz-mienh. Ziouv zorc longx mbuo mi'aqv. Liuz Ziouv oix bun mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, yaac oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih benx yietc laanh kuv mienh, maiv zeiz zoux yietc laanh mienh waaic mienh fai orqv nyei mienh. Orqv nyei mienh fai mienh waaic mienh se ninh mbuo daav zoux zuiz nyei za'eix, daav huotv Tin-Hungh fai doix-dekc Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh mbuo yietc zungv gapv zunv daaih se daav waaic nyei za'eix hnangv. Yiem Janx-Kaeqv nyei deic-bung maaih dauh cong-mengh nyei mienh, maaih mengh dauh longx nyei mienh, ninh gorngv joux waac hnangv naaiv. Waaic nyei mienh, gapv waaic nyei mienh caangh laangh nyei za'eix se maiv maaih kuv za'eix. A'leiz se waaic nyei mienh caux waaic nyei mienh, ninh mbuo daaih gapv zunv nor, hnamv daaih ninh mbuo caangh laangh nyei za'eix se aengx mingh zoux waaic nyei jauv hnangv. Naaiv se orqv mienh aqv. Naaiv se mienh waaic mienh aqv, mienh muoz-doic aac. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo yangh jiex nyei jauv, zoux jiex daaih nyei sic se yietc zungv benx zuiz. Weic naaiv, kuv mienh maiv dungx zuotc, maiv dungx yangh ninh mbuo nyei zaux-mbiec se dongh naaiv aqv. Orqv mienh nyei mienh fai mienh waaic mienh se dongh huotv Tin-Hungh nyei mienh. Maiv oix sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac sienx gaeng gueiv, sienx mienv. Yiem ninh mbuo nyei hnyouv dongh ndo jiex nyei dorngx, ninh mbuo hiuv dingc zungv maaih dauh lungh zaangc Diex gauh henv jiex dongh ninh mbuo sienx nyei gaeng gueiv, dongh ninh mbuo sienx nyei mienv, mv baac ninh mbuo maiv nyiemc. Aengx maaih deix dongh ninh mbuo sienx daaih liuz, sienx camv baav liuz ninh mbuo haiz youx, ninh mbuo haiz gan maiv duqv, maiv a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, haiz sienx Ziouv laaic kouv haic, maiv duqv zoux zuiz, haiz naaiv nyungc yaac baav jienv, wuov nyungc yaac baav jienv, maiv duqv zoux, ninh mbuo ziouc huotv Ziouv. Naaiv nyungc mienh hnangv Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou gorngv nor, maiv maaih haaix nyungc aengx daaih fiqv duqv ninh mbuo nyei zuiz aqv. Naaiv nyungc mienh, dongh orqv nyei mienh, dongh mienh waaic nyei mienh, naaiv nyungc mienh hnangv Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou da'1 zaang da'4 yiemc gorngv nor, ninh mbuo se hnangv mbieqv nor zuqc nziaaux mbuonc nzaanx mingh. Mbuo hiuv duqv mbiauh-mbieqv nyei, nziaaux mbuonc za'gengh ndaix naaiv ndaix wuov, nziaaux mbuonc mingh haaix bung ninh ziouc ndaix mingh wuov bung. Za'gengh hnangv naaiv nyungc mienh, zuqc zuiz longc mingh haaix bung ndau ninh mbuo yaac zoux, zuqc Saadaan longc ninh mbuo nyei maengc zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac zoux. Ninh mbuo nyei ziangh maengc maiv oix dingc mingh naaiv fai mingh wuov. Ih hnoi ziangh mv baac maiv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, jiex seix liuz yaac maiv hiuv duqv mingh haaix. Zuqc Saadaan longc ninh mbuo nyei maengc hnangv zuqc nziaaux mbuonc mbieqv nor, mietv naaiv mietv wuov. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv mbuo maiv oix mbuo nyei ziangh maengc hnangv naaic zeiz nyei fai? Mbuo maiv oix mbuo nyei ziangh maengc hnangv zuqc nziaaux mbuonc nor, ndaix naaiv ndaix wuov, mv baac mbuo oix mbuo nyei ziangh maengc zuqc maaih dorngx dingc, se mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux ndau kaux nyei dorngx. Mv baac orqv mienh fai mienh waaic mienh se zuqc hnangv naaic nyei, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, zuqc hnangv nziaaux mbuonc ndaix mingh ndaix daaih, fai taux ciemv zuiz wuov norm hnoi, mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, hnangv yiem da'5 yiemc gorngv nor. Taux siemv zuiz nyei ziangh hoc, mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux gapv zunv kuv mienh yiem. Maaih camv mienh gorngv, maiv zuqc zoux kuv mienh, maiv zuqc zoux kuv sic, yaac maiv zuqc zoux haaix nyungc longx. Mv baac gunv bungx laangc ei ganh nyei orqv sin, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux ziouc zoux aqv. Weic zuqc haaix dauh daic liuz m'daaih zuqc biopv njiec ndau, daic liuz m'daaih liuc mi'aqv. Se gorngv maaih naaiv nyungc hnamv, za'gengh korv-lienh haic naaiv nyungc mienh. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo sienx gorngv daic liuz liuz, liuz yiem naaiv baamh gen ninh mbuo ziouc bungx laangc nyei zoux dongh pa'li pa'laaix nyei sic, dongh maiv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo nziex gorngv naaic zoux kuv mienh caux orqv mienh fai mienh waaic nyei mienh, daic liuz m'daaih fih hnangv juangc yietc ndui biopv, daic liuz mbeix liuc mi'aqv. Mv baac Ziouv nyei waac yiem da'hmz yiemc bun mbuo hiuv, mbuo zoux nyei yietc zungv taux maaih norm ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh oix dingc zuiz. Dongh kuv mienh caux mienh waaic nyei mienh yaac maiv duqv gapv zunv yiem. Naaiv se bun mbuo buatc taux kuv mienh se ka'lengc yiem nyei dorngx, caux orqv mienh nyei dorngx yiem se ka'lengc nyei. Naaiv deix i norm dorngx yiem se ka'lengc, se maaih yiem tin-dorngh caux deic nyuoqc. Tin-dorngh se njien-youh nyei dorngx, deic nyuoqc se zuqc siouc kouv nyei dorngx. Yiem mbuo dauh dauh hiuv hnangv naaic, weic naaiv oix zuqc zaangv jienv ganh, oix zuqc zoux kuv mienh, maiv dungx zoux orqv mienh. Oix zuqc a'hneiv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc, yaac ziux yie fei fangv Ziouv nyei leiz. Zoux kuv sic yaac maiv dungx hnyouv namx. Ziouv nyei waac gorngv se gorngv mbuo maiv ngaih, taux maaih norm ziangh hoc mbuo ziouc duqv siou sengc. Ih jaax hnoi maaih mienh zoux kuv mienh, zoux gau liuz haiz hnyouv namx, weic zuqc zoux kuv mienh zuqc maaih ziex nyungc seix hnyouv, ziex nyungc yaac zuqc siev jienv nyei. Mv baac buatc mienh waaic mienh, haaix nyungc yaac zoux, mv baac yiem seix zaangc ziex nyungc ninh mbuo yaac duqv longx. Weic naaiv se gorngv maiv zaangv dingc mbuo ganh, maiv tov Ziouv Tin-Hungh daaih zaangv ziux goux jienv mbuo, maaih ziangh hoc mbuo zoux kuv mienh, zoux mienh longx nyei mienh yaac hnyouv namx nyei. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc zaangv jienv ganh oc, weic zuqc Ziouv daaih zoux Njoux Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou da'1 zaang da'6 yiemc yaac gorngv, mbuo zoux kuv mienh nyei mienh se duqv Ziouv ziux goux jienv nyei. Mbuo oix zuqc jangx jienv hnangv naaic. Oix zuqc jangx jienv zanc-zanc maaih Ziouv ziux goux yaac caux jienv mbuo yiem. Mbuo maiv ndoqc, mbuo maiv guqc haanh. Ziouv nyei waac gorngv, weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, yie caux meih fih hnangv nyei. Mbuo maiv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Hnaangx hnoi nyei sic mbuo yaac maiv hiuv. Da'nyeic hnyangx nyei sic mbuo aengx gauh maiv hiuv. Mv baac mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh hiuv duqv nyei. Ninh yaac goux jienv mbuo yangh nyei jauv. Se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei ziangh maengc fungx bun ninh, mbuo yaac sienx kaux ninh. Maiv gunv jauv aqc duqv mingh, mbuo mingh nyei jauv yaac maaih ziex nyungc daaih nyauv zuqc mbuo, laanh zuqc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zien-zien nyei sienx kaux ninh nor, ninh ziouc beu ziux goux jienv mbuo, yaac yienx jienv mbuo mingh duqv taux dorngx. Mv baac orqv mienh nyei jauv fai mienh waaic mienh nyei jauv, ei mienh mangc, ei mienh buatc se buatc longx nyei, nyungc-nyungc njien-youh nyei, haaix nyungc yaac zoux duqv, maiv maaih haaix nyungc daaih baav, maiv maaih haaix nyungc daaih haangh, nyungc-nyungc yaac duqv bungx laangc nyei zoux. Mv baac Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou da'1 zaang da'6 yiemc gorngv, mv baac orqv mienh nyei jauv louc zungv oix zuqc mietc. Ih hitv mbuo buatc njien-youh nyei, mbuo buatc kuh zoux nyei, mv baac taux setv mueiz wuov norm hnoi, yietc zungv mienh waaic mienh nyei jauv, dongh ninh mbuo njien-youh, dongh ninh mbuo a'hneiv, dongh ninh mbuo laaic gorngv laaic maaih mengh dauh, mv baac taux wuov norm hnoi, yietc zungv naaiv deix jauv maiv haih tengx duqv ninh mbuo. Dongh ninh mbuo zoux nyei yietc zungv naaiv dorh ninh mbuo mingh zuqc mietc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei waac njaaux yie ganh, yaac fih hnangv nyei njaaux taux yietc zungv mienh muoz-doic. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei sienx fim nyei m'zing haih mangc duqv buatc dongh setv mueiz duqv nyei zingh nyeic, maiv zeiz douh orqv sin mangc duqv buatc nyei zingh nyeic. Yaac tov Ziouv bun mbuo haih samx haih fei fangv mangc, dongh mbuo zoux nyei yietc zungv taux setv mueiz wuov norm hnoi mbuo oix duqv nyei haaix nyungc. Se gorngv mbuo maiv mangc mingh taux naaiv norm bouc dauh nor, mbuo sienx taux ndaamv-jauv, mbuo haih bungx ndortv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo haih namx hnyouv, mbuo haih huotv Ziouv Tin-Hungh nyei. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo hoqc nyei hoqc dauh gorngv taux kuv mienh caux orqv mienh. Kuv mienh se maaih njien-youh maaih orn-lorqc nyei mienh, yaac a'hneiv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei mienh. Yiem seix zaangc ninh maiv muangx mienh waaic mienh daav nyei za'eix, ninh yaac maiv yangh zuiz-mienh yangh nyei zaux-mbiec. Ninh yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yie yaac fei fangv Ziouv nyei leiz. Dongh naaiv nyungc mienh se hnangv yietc zungh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx, setv mueiz ninh duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem. Mv baac orqv mienh se maiv hnangv naaic. Ninh mbuo daav za'eix, zoux zuiz, huotv Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyei sic, zoux zuiz, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo zoux nyei yietc zungv taux setv mueiz wuov norm hnoi zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh mbuo zoux nyei yietc zungv jauv yaac dorh ninh mbuo zuqc mietc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix njien-youh baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv njien-youh. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv deix.